Ano na? Ano? Tapos ito na ding baraylita. Ano Ano? Ata na, nakasobra na naman nga ni. Maaga na. Nagreklamo na magagurang din ng Nakasobra naman. barayling yade. Ang Nakasobra. pagkuruli sa mga balay. Oo. Sa talaga soltero, di magpararapit payag. Oo. Di maghapit sa payag kina. At nakasobra nga ni. Di magpararapit-apit dyan sa maabaka. Oo. May nangyayari. Bakasan pakalipasan mga 2 bulan Amo nang gayon. o sarang bulan. Amo nang Yun gayon. na delayed problema to na yan. Amo nang gayon. May mag-iibi na yan. Tama na. Ha? Tama na. Tapos ang talaya ding barayling yade. Tama na. Doon ba mas nasunata? Medyo lawod na. Amo. Tama na. Ilang sunata nagulpi man na. sa ito? Dua? Maguruli na. Tawara Maray man pa. nagpasabay. Wala man kimabayad kan sound system nga na. Maray pa. Dapat may nagpasaway. Basta sa atin na pinapagiramdam sa ngamin Na? na pag ano? nagatad aton na sandaraga dito sa balay, Oo. di maghapit sa payag. Amo. Di maghapit dyan sa mga down-down, sa mga mabaka. Malang pulot yan? Tabaka ayun Malang- dyan may madiskwido. Malang pulot? Ang puloton? Ang problema. Walang pulot sa bobot? Amo. Ang puloton sa bobot? At maprograma na si Henry M. Ayo. Sarawayon ka na. Sarawayon ka na, oy. Tama ka mangkap. Okay ka mangkap, ah. Ayos ka mangkap, ah. Programa na pala. O, bueno. Hello. Hi. Hi. Hello. Hello po. Hello. Hello, how do you do? Kumusta? Pon sa tuyang aldaw. Aramon ta daw tulos an kamugtakan kam panahon kun may kamugtakan ang panahon. Siguro may kamugtakan man ngayon ang panahon ngayon. Wala, sige talagang uran ano. Yun na ini. Laton ta na lang po na mag-normalize naman ang sitwasyon. Harap man talaga iyan kaya. Ano, amo? Di ba? Okay. Harap man talaga ang sitwasyon. Malang lipot. Pag malipoton, mareklamo. Di na kitang padumanan. Hello, Pag-asa. Hello, good morning. Good morning, Bossing Ariel, DCGB Tabi, Henry. Aramon ta daw mga tugang an kamugtakan kan sitwasyon kan panahon ngunyang pangaldaw kay ba po si Ariel Samodyo. Ariel, good morning Tabi, go ahead. Okay, aga po. Para po sa update sa kamugtakan sa tong panahon, padagos na nakaka-apekto sa eastern section kang Southern Luzon ang tail end kang frontal system. Samantalang northeast monsoon o duro sa miyan ang nakaka-apekto man sa ibang parte kang Luzon. Sa magapon ang Kabikulan, ilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na kung minsan ay mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan ang mairal na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Igaman nakabandirang gale warning sa mga kadagatan kang Camarines Norte, northern asin eastern coast kang Camarines Sur asin sa Catanduanes. Kung kaya pinapatanidan man ang mga nagagamit din mga saradit na sasakyang pandagat na dahil mo na magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura sa maghapon 23 hanggang 29 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:11 ngunyan aga asin masulong pa dyan alas 5:38 nin hapon. Alipunig sa DOST Pag-asa Ariel Samudyo. Salamat Ariel sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Mabuhay ka mo dyan. Alright, iyan po mga tugang an kamugtakan kan panahon. Wala man. Yan po si usual. Kaya lang malipot talaga. May mga gurugol warning Mag-ingat-ingat na lang kita sa mga biyahe-biyahe dyan. Sa kadagatan, makulimlim ang kapaligiran. Okay? Bueno. Report kita hali dyan sa luwan. 15 makalipas ang alas 6 ninaga o alas 5 ninaga. Jimmy Nasalita. May buena manong report. Jim, good morning Jim. Yes, good morning, Bibi. Maray na aga sa mga para antabay sa mga dagdag niya tong bareta. Naghahanap na kan promisang bayad Oh? ang mga hog racers o mga may urigan sa Oh. barangay Santikon, Pulanggi. Oh. Kung matatandaan ang barangay na ini, may nag-positive na urig sa ASF virus Iyo. at mga nagtalikod na mga daw. Mm-hmm. Partikan protocol, gabos na urig sa laog kan 500 500 metros hali sa lugar na nag-positive 500 meter radius, dapat imaskiling ang mga urig Iyo. man o Dracula Yeah.
sarama gigaradan initabi bibe. Pasabot sa mga may sadirinin urig, babayadan sinda ka nakaaging Disyembre. Alagad taon 2021, iniro na ngunyan, rios na ang mga narabasan kan maskiling. Dahil man tabi piso 5,000 pesos na pinagsabing bayad sa kada urig. Oktubre 11 nangyari ang ASF virus hanggang sa ngunyan dahil ninda masabutan kuno ari na talaga ninda makukuha subayad sa urig. Mantang hanggang sa ngunyan, bawal padaasin na mag-atamanin urig. Ang problema, papaano ang sendang pagkabuhay malang tanglay na data BBP. Kaso hapon, nagpasiring ang mga apektadong pamilya sa sangguniang bayan kan Pulangi kung saan pigdangog kan isbi sa pamamayon ni Vice Mayor Boboy Fernandez hinanaing kan mga ginaradanan urig. Sa sumada, 149 hag owner ang naghahabol kan bayad kung sa kulang kantidad ini sa pagsabing igwang 5 may 10 urig na talagang naghahanap na kan bayad bilang aksyon kan isbi sa sunod na semana aldaw na Huwebes alas 9 nin aga pipabaralik ang mga sangguniang bayan para madangog nindaan kasimbagan kan mga nanunungdan na ahensyas kan na gobyerno na iirinbitaran ang mga ini arog kan na municipal agriculturist digdi sa Pulangi, Mr. Alfredo Mariscotes, Provincial Vet Pancho Milla, asin iba pang mga personang pwedeng makapagtao ng kaliwanagan o solusyon sa problemang ini manungod sa pigahagad ng bayad kan mga nagkawararan ki urig. Uya, ang entrevista niya to tabi bibi sa nagkapira o kaya sa naghahabol na kan bayad na nagpasiring sa sangguniang bayan kan Pulangi. Marami na. Ngunyan, kasuarin ginadan sa mga urig nindo. October 11. October 11. October 11, Kinuha sa mga orig nindo. Ano sa 2020. Mga Tagaligas ni Mau. Si Mau. Tagaligas, Francis Beck. Kaya kami, Febrero. Ano? Yari. Ay, Jesus ko. So, dahil pa naman nag-attempt sa pagkara si Mau, kaya nagkita. Hindi ko man naman nakapektor si Mau. Hindi rin kami dito. Matatabangan kami. Ano sabi niya sa pera ni Buhay sa Daureg? 5,000 bawat isang Kada urig. Jadi may mga urig na mas nagkita. Salbatan. Oo, mayroon ka po. Ano yan? Para dito na sula. Parayo, kadit ka na sila. 50,000. So, nagsulta mo, nagkinuha ko. Yung mga Pero yung regular. Pero kulang kandidat yan. Nakula. Sa Huwebes, pwede kita. Balik kita kami. Jimmy, medyo maribok na tabi, Jim. Maribok na talaga. Anong barangay ini? Pakiulit, tangon pakiulit. Sinabi mo kasi bago sa barangay, pakiulit daw. Santikon, Santikon, madali ta, nag-brown out man. mga taga Santikon, Pulangi. Santikon sa Pulangi. Santikon, Pulangi. 149 hog raisers. 149 high cruisers. Sige, tataod-taod. Inutan tano sang ng bayan kang Pulangi. Sa Rizal Barantana. Ang pudang ko na si Sir Pancho Milla. Si Sir Pancho Si Milla. Dr. Pancho Milla, sa Provincial Vet. Yung ano na yan. At iyo man ang narunduman ko, tinugaan man ang gano'n, nababarayadan. Ang mga... Oktubre pa pala niyan, Oktubre. O 2021 ang unya, napaliman-limanan. Amo na nga na eh. Napaliman-limanan eh. Ipasa ko man sa imo sa number ni Mau. Oo. Siya nababanggit di pagkatapos mga Tagaligaspida. Ang pigasabing Tagaligaspidig di, yun yan sa grupo ni Sir Pancho. Ang suspitsado, Tagaligas. Di pagkasabi, Sa mga suspect sa panggagadan sa orig, Tagaligas. Winda. O, taot-taot pa nga 7:30 tonight. Irutan tanan sa ngunang bayan.
Iyo. Tangan inahapoton ta na sinda kung ano na nagkarning salbatan ng iya na Dapat mga paraon, kita magparas BBP umang ang yan. problema. Garing mapapalabag kita. Tas si mismong si Vice Mayor nakigwa pa ning saropa na issue digdi nagpon an ASF digdi sa barangay Balangibang. Si Vice Mayor Buboy Fernandez, birthday ko ngayon. Nakadalagan ako sa Balangibang. Kasurigan na niya. Urigan kan misis niya. Inaradan man ta BBP. Pag render kwenta, kang pinatrace niya, luwas pa lang siya, 500 meter radius. Ito, pwedeng makalusot iyan. Tayo pigaapon na 1571. Gararog kayo yan eh. Kaya lang ang prioridad niya, so 500. Hanapot na. Tapos pag nga sa 500, malagpas iyan sa 500 hanggang nga 750 kilometers. Gararog Ang ka. sarot digdi ni Vice Mayor Buboy Fernandez, sangaran kan sayang agoma, kung ay problema ang question. Tapos commander ko ngayon, nagre-react. Kasabay man dumaan kaswapon. Katanggo ni ang bayan. Paano ang pagsukol? Kan 500 meter radius, nagsurukol ngayon sinda? Ay, yan, sa piloso po man hapot yan. Di ako uyong ka yan. Pasensya na tabi. Igwa ka yan ki computed estimates. Ganun pa rin ba sa Jimmy kan? Pero ngayon lang ko kan mayon. Natangay, sinukol man mayon. Pare, igwa yan ki, may kwan yan. May formula yan. May formula yan. Nyaro kaning. De man dapat na pilosopohon mo na natangay, sinukol mo hali dyan sa kampasiling Samoya na 500. Dahil nga nito sa origan niya, dahil man mababayadan luwas na ngayon sa 500, pero kinaradaan. Bago man ito sa pilosopo. Yes. Okay. Sige, inutunta na muna ini na mga babaryada na inito to, da. Sige. Okay. Yan na. Out na muna ako. Jimmy na salita. DCGB niyo. Salamat, Jimmy. Yes, sir. Sa report, hali dyan sa luwag. Bata, nakairak man kan mga taga-Santico na ini. O, tao da. Hapoton tayan, Mr. Pancho Melia, si Dr. Pancho Melia. Baka lamang makauron tao da. Duman mga tugang sa tuyang programa. Anhapo. Mientras tanto, Lowens Marcena nasa linya. Lowens, good morning, Lowens. Lowens. Yes, morning. Bibi. Ako na masyado malipot ngunyan. Iyo. Ang mga nakatesyon na ako ngunyan, medyo okay naman. Oo. Okay naman. Correct. Bako araw Okay. ka nagkalisnal daw. Yes. Okay, sige, pasok. Roger ka, BBP, sa magadagdag pang bareta, kumpiyansa si Barangay 28 Victory Village North, Kapitan Tony Loberisa, Na, nadai naman masyado makaka-afektar ang pagpositibo sa COVID-19 kansarong residente ninda. iyo mananggad. Roger, ini makalihis na ipagunambitan ni Kapitan Tony Loberisa sa DCG Benyos na dai naman palan ini nag-uuli-uli dahil sa trabaho kay ni dyan sa residensya sa Purok 4 Kansaindang Barangay. Oo. Alagad nga ning pasiguro, ipina-isolate o ipina-quarantine mo na nararong Loberisa ang mga pamilya kay ni sa naunang bitan ng lugar para masiguro ang kaligtasan kan mga taga Victory Village. Yes, Alagad sa iyang pigotro, nabako urog ka delikado ini taan pasyente nyaon ngunyan sa lugar na pinagtatrabahuan asin posible duman kay ni nakuhaan na sambit na hilang bakog mismo sa Saindang Barangay. An sa iyang pangapudan sana iyo an magsunod man giraray sa minimum health protocols na pinagpapautob kang gobyerno araw kang pagsulot ng face mask, Yes. face shield, pag-obserba ng physical distancing as in physical hygiene dahilan tasusog sa iya bukod sa delikado totoo ang COVID-19. Oh. Totoo yan. Sa mismo naka-experience ka yan. Roger. Di ba? Okay. Yan, so yan bibi. Mga dagdag na istorya so pa sa paglibot-libot kan DCGB News nga na pagkaaga kay Basen Reboy Mata kan mobile unit. Ako po, Salamat, Nene. Salamat. Salamat, Lawens. Pagyayari sa maora raw. Sige, basta yun na yan, Ingat-ingat na lang kita sa COVID na yan. Sabi ni Paring Ray. Sabi ni Paring Ray. 1 Corinto 13:4-6. Ang pagkamuot matinios, sa kamabuot, bakong maimon o hambugon o mapaabaw-abaw. Bakong maraot, ano gali? Maimuton o
maanggoton. Dae nag-insister kan sa diring pagi. Dae yan naugma sa karatan. Kundi naugma sa katotohanan. Yes, thank you. Yan ang pagkamuot. That is love, di ba? Yun man ang ano. Yan ang pag sinabing love, mga togang. Yaon talaga yan, nagabos na ingredienting yan. Oh, happy birthday kay Madam Merly Azucena ng Barangay 16. January 15 ko niyan. Happy birthday. Madam Merly Azucena ng Barangay 16. Yes. Happy birthday. Happy birthday po, Madam. Sabi ni, thank you Pading Ray. Sabi ni Pading Sir Ben, mornings are made by God to make us fall in love with life again and again. May this beautiful day bring a smile to your heart. Yes, thank you Tabi Sir Ben. Good morning, Tabi Sir Ben. Belated happy birthday po kay Malo Sigovia. Birthday ka, so happy birthday every day. At tabon magmata dahil sa influensya mo. Madam Malo, happy birthday tabi sa imo. Happy birthday. Mga birthday celebrators. Grabe Madam Malo, nakakamata ka talagang ata ba? Madam, happy birthday tabi sa imo. Belated happy birthday. Yeah. Okay. At saka kay Madam Merly Azucena ng Barangay 16. Happy birthday po. Okay. Good morning tabi sa mga taga-Buyuan. Kay Tano Ayala. Good morning, Migo. Happy birthday po kay Engineer Amelia Gonzales ng sa January 16 sa aga. Canbio College of Engineering. So nagdidigdi sa DCGB. So di ka na po mga tugang kang College of Engineering sa Bio. Happy birthday po. Okay? At saka happy birthday po kay Ninong Ariel Aike. Oh, Ninong Ariel, happy birthday tabi sa imo. Birthday pala ngunyan kansak mo yang dating pag-iribadig di Buda sa kuyang Ninong. That's your birthday, Jessica. Happy birthday po, Ninong Ariel Aike. Happy birthday. No more days like this. Bipariel. That's my fate. Anong yan, oy? Pakaring yan, oy. Hindi man, happy birthday po. Happy birthday man sana po. And yet you... Yes, sa kaya no lamang nga. Happy birthday po. Happy birthday. No, that... Okay, sige po. Happy birthday po, Ninong Ariel. Good morning pala kay Ninang Tina. Ay, kaya yan, ha? Good morning po sa Indo. At saka advance happy birthday po kay Auntie Connie Monforte. Sa Sabado pa rin, Auntie Connie, ang birthday mo, ha? Sa Sabado pa rin sa imong birthday. Auntie Connie Monforte, advance happy birthday po sa imo. Masidanian Heriters, happy birthday po kay Pading Alejandro Pong Raro ng Imalnod, Legazpi City. Yan. Happy birthday po sa gabos ng mga birthday celebrators natin. At saka advance happy birthday kay Tata Biyong sa aga. Sa puro, lalo na po sa Africa family, pirming nagdadangog daw. Sa gabos na listeners tabi, sabi ni Karen ng Puro, Legazpi City. Yes, happy. Good morning. Good morning, tabi. O ito, happy birthday. Jessica Salgado from Tita Leia. Yes, good morning, tabi. Happy birthday. Ano tabi ang sabi ni Noel? Ano sabi ni Ninong Ariel? Happy birthday. Kaya pala ngayon nasabat ko ngayon talaga, si Ninong mo ngayon kaswapon sa mall. Nag-shopping. Sinaping gayod ni Ninang Tina. Ano tabi, Noel? Ano? Sinaping gayod ni Ninang Tina. Happy birthday tabi Ninang Ariel. Ano ko mo sa tabi, Noel? Yung manggraray sa tsura ni Ninong. Di ko na nailinga. Yung manggraray. Yung manggraray. Sinaping. Dati siya nag-shopping. Sige, ang shoppingan. Baka nga pasala ka makaray ka. Patang birthday ko nga noy. Disquido ka nga. Happy birthday. Nasabat ka pala ni amigong Noel Manalo.
Kapatid na Noel, ha? Ninong Ariel, Biff Ariel, happy birthday po, ha? At your breath. Happy birthday po kay Jessica Salgado from Tita Lea. Many more days. At saka happy birthday sa pamangking yung si Kyle Liagas from Tita Jel. Padakol kan my birthday. Ha? That will always Padakol kan, ito. Happy birthday po. go there. Okay na? And yet your image is still the same. Okay na, wala na. Ito. Happy birthday po kay Annabel Marcaida It's all the best. ng Ipanao, Sugoy. Yes. Good morning, Tabi. Happy birthday. Happy birthday kay Ninang Nora Borromeo Cavite. Nagailing sinda sa YouTube. Pabati ko sana mga taga-Mauyod. Si Kagawad Bismonte na. Yes. Good morning po, Nina Nora, Madam Nora Borromeo. Sabi ni kan texter ta 7593. Ninang Nora Borromeo ng Cavite. Cavite, nagailing sinda sa YouTube daw. Happy birthday. Happy birthday po sa imo. Okay? Bueno, ito pa. Happy birthday po kay Jolie Abordo Arnaldo. 12 years old na siya. Stay sweet. Sabi ni Machit. Yeah. Okay na. Mayroon pa. Tabago kita mga tugang maglukso. Solo lang, VP, mas gwapo mo niyan, branded, from head to toe. Ayos ka talaga, Noela. Riniparo mo pala si Ninong Ariel. Sige, happy birthday po. Happy birthday. Solo pala na. Okay. Okay, pabati po happy birthday sa aking minamahal na asawa and anak. Mr. Rodi Lianaresas. Karen Lianaresas. Yes. Happy birthday po. Ay, hindi pala ito birthday. Pagbabati lang ito. Pagbabati lang ito. Rodi Lianaresas and Karen Lianaresas. Good morning. Okay, sige po. Sige. Okay na ba? Yes, okay na. Happy birthday. Tingnan natin yung baka may mga nakatutok sa... Ay, sandali. Naisus ko. Nakuampasukwang ko. Ito. Sandali lang, I-check natin sa Facebook Live. Baka may mga nakatutok. Buda may greetings, ha? Tingon ta daw kung may greetings sa Facebook Live natin ngayong morning. Tingnan, ay sus ko. 24 comments. Sandali lang, ata. Saro-saro untain ito. Masupog sa mga... Kaya po ang kuna pala na magpagunting. Ano, Ronald? Ano? Kaya po ang kunang magpagunting pala. Halaba na naman ang buko, Live natin ngayong... halaba na pala ng buko, Kaya po ang kuna naman na magpagunting. Atilid. Atilid Valladolid. Kaya po ang kunang magpagunting naman tabi Atilid. Your birthday has Cesar Miranda, good morning. Malu Wilkins, have a blessed, wonderful day. Bebs Pineda. Good morning, Tabi. Atinits Mansadillo. Good morning, Tabi, sa imo, Atinits. At saka, Elisa Fajardo. A strong faith to God comes miracles. Thanks for watching. From? Thanks ngayon. Watching from Gaboan. Margie Lola Baldo. A blessed Friday morning. God is good all the time. Good morning, Madam Margie Baldo. Si Mrs. mo ininal? Si Madam Margie Baldo. Good morning, Tabi, Madam. Good morning, Tabi, sa mga teachers sa Daraga High School. Yan. Grace Camacho watching from Pangasinan. Teresita Jacobo. Celeste Belga. Alon na Tumagan. Celeste Belga, good morning daw. Brown out daw, sabi niya. Agnes Argamosa, Joel Serio, Marilyn Fronda. Nasa Riyadh ito, Si Marlene Fronda, nasa Riyadh, Tapos si Ainel Bendal. Regards daw sa mga relatives dyan sa Lapu-Lapu. Joel Aton, belated happy birthday po. Kay Gina, pagabati hali kay Kambal. Rebecca Punayo, happy 7th birthday. Kay Leon James Porpura sa aga. Happy birthday, Bron. Happy birthday. Amelina Ludana, nasa Bagong Bayan, Daraga Albay. John Dasalia, maray na aga, asin sa mga viewers daw. Sabi ni Milet Red, good morning. Malu Liaser, good morning sa mga miyembros kan pamilya. Barriadas family, Bausa, and Mirabuenos family, Campo Chao, Sorsogon. James Frial, good morning, Tabi. Grace Bunaobra, Ma'am Grace, good morning.
Kuya Jo San Jose, happy wedding anniversary. The best si Kuya Jo. Happy wedding anniversary tabi sa Indo, ha, Kuya Jo. Regards kay Ate Jerry San Jose, ha. Happy wedding anniversary. Ate Jerry, good morning, tabi. Happy wedding anniversary sa Indo, ha. Enjoy sa Indong wedding anniversary, ha. Okay. At saka Jigo Dilomen from Pampanga. Yes, good morning. At saka Lenny Mapa from Maruroy, Banyag. Lilibet Perez, taga Pretodia, Sorsogon. Good morning daw sa mga taga Matnito, Chapuring, Almilia. Good morning, Chapuring. Mga taga happy birthday kay Jolly Antore ng Bakakay, Albay. Sabi ni HTGR Torre. Edna Artiaga, happy listening po kay Albert Artiaga, Kantaysan, and Travison, the family, Cantamoyan, Legazpi. Chito Atibagos, good morning, Migo. Good morning daw sa mga magina ako sa Teachers Village. Yan. Happy birthday to you. Sabi ni Chitong Atibagos, yung magina niya daw dyan sa Teachers Village. Good morning, tabi, mga madam. Yes, Carl. Dyan sa Teachers Village, sa Pamilya Atibagos. Ha? More days. Mrs. Luis Bubis and family. Good morning daw. Mr. and Mrs. Luis Bubis and family. Sabi ni Ma'am Grace Bonaobra. Bobby Rosin, San Pablo, Laguna. I love you, Henry Mata. Uyog-uyogon mo yan. Piga I love you an si Henry Mata, si driver Midigdi. Thank you, Bobby Rosin. Anita Armstrong, hi daw sa pamilya Anuemebo, Cholo Silencio ng Banyadero. Purok 5 watching from Melbourne. Good morning. Mean Duterte watching from Quezon City, Glenn Baluloy. Good morning. Yun na, yung mga kwa natin, mga kababayan natin. Nakatutok po sa Facebook Live. Totod naman tabi sa iba. Totod naman sa iba. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mardy La Cruz. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga taga-tabay. Headlines ko niyan. Pope Francis Asin Pope Emeritus Benedict XVI. Nakunahan na kontra COVID-19 kaswapong. Oo, tala sudua. Roger. Ano ang itinusok pare? Ano? Anong itinusok na vaccine? May manpik sabi? Basta nabakunahan Oo, nabakunahan na. Anti-COVID vaccine, First ano ba? dose. Yun, okay. Mientras tanto, malipot na panahon, nagkatirangal daw pang mamamatian dahil ang samihan sigun sa pag-asa. Antang lalaking nagpositibo sa UK variant kan COVID-19, nagkaigwanan ni pneumonia. Mga nagpositibo sa COVID-19 sa nasyon, maabot na sa 495,000. Antang gobyerno, target mabakunahan ang 5 million na Pinoy sagkod sa Hunyo. Iyon. Mayor Sara, day makandidato bilang presidente sigon kay PRRD. Kay Presidente Duterte. Dahil kung kaya pipakandidato ta, ano nga siya, maraot niya mangyari sa iya. Baka nga gumana. Dede, karaw man sana. Naling ko man nga dito pa de. Sabi ni Presidente, dahil ko da niya pipagkandidato, akin niya. Iyo man nga. Ano? Makunyang kaya, maraot ka dito. Yes. Pero tanto presyo kang bakuna ang babakalon kang gobyerno, dapat isa publiko, sabi ni Senador Zubiri. Bulacan Airport, bubuksan sa 2025, sigon kay San Miguel Corporation President Ramon Ang. 2025 2025. Ano na pala sa airport pa de? May bareta pa kita? Sige pa ang trabaho baga? Sa airport di 2021 na. Ano? Madali na. Pangyayari, kaaloy Mensa, Madali na data. So Madali Bulacan, na, maman. itong Bulacan, ang timeline niya, 2025, privately. Basta, pwede na i-applyan sa Guinness Book of World Records. Ining airport, The longest constructed airport. in history. Salbata ng pangyari sa Mauraro. Okay. Vendors to distribution and litson bilang kasimbagan sa kakulangan ng supply sa orig sa nasyon, pinunahan ng DA. Mantangan sabi ni best friend ba, ni best friend Harry, ito daw na COVID-19 vaccine gikan sa China, presyong BFF
Presyong BFF. Best friends forever. Yeah. Baka discounted man masyado. Roger. Diniscount man gayod. Pero, Oo. sa Senado, tapos sa Kamara, may imbestigar na. Ta? Tanong ulit sa vaccination plan kan gobyerno. At taday na nga Tantang sa Senado, gusto man maraman ang tunay na presyo kan mga COVID-19 vaccine. At taday na nga nga ni kaan. Magpara or imbestiga. Ang gibon ka na, iprepara na yan na. Mapandi rin sa mga periodiko na sinalo niya na pagkaaga. Nagbaraksina kita. Umabot na yan. Buda dapat Okay. approve yan. Roger on that. Dahil sa kaya na bangan, alas 6, sa alas 7 na pagkaga. From News Bay, Smarty Lab, Taingiba. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Happy birthday kay Maris Ponsal. Happy birthday po. Happy birthday Maris Ponsal. Yeah. Okay. At saka Dear Lord, touch the people around me, keep them happy and safe, give them love, compassion, and care. Bless them all with good health and peace of mind. Good morning po. Yes, salamat po Dapat bro, may reparo ko lang bro. Nagapudan ako kikap kan taisang kadakol naman sako na basura sa tinampo. Shortcut sa istansa. Salbatana. Ili nga daw tabi ni mobile taod-taod pagliwanag mga mobile. Chika daw tabi ni dyan sa istansa. Nangaya kaya ang basura, ano na ya? Happy birthday kay Erica Nasol ng Bungabong Kamalig, sabi ni Papa Cards Nasol. Yan. Dahil na didisiplina kita, di. Dahil na kita mga tugang na didisiplina, di. Pag-abot sa araw ka na bagay, ha? Ayusin nyo yan, ha? Kaya mo nang bako mo nang tapukan ki basura, tinapukan nindong mga sarawayon kami. Okay, no? Dimang kita mga tugang kay Renz Luna, 15 bago mag-alas 6. Renz, buhian mo, Renz. Sa maray na agatabi BPSin na maray na agas ng mga parantabay sa mga tuganyatong mga bareta sa roman na harong ang pinag-aaligar na hinapasan. Tas mo. Okay, 1, 2, 3, go! Yes, maray na... Sarawayo kang Salvador. Patala sa Lagocan Police Station. Take 3. 1, 2, 3, go! Pasok! Yes, maray na... Okay na yan, na-pitch na yan, go! Yes, maray na agatabi BP, sina maray na agas ng mga parantabay sa mga tuganyatong mga bareta sa roman na harong ang pinag-aaligar na hinabasan ninsa man sa nindang katabang na bagong laog sa trabaho. Hindi sa Doña Maria Subdivision, Tagasdarag Albay. Bayan na pagkarani, so katabang terak man. Mga aligasyon pa sana yan. Sige, go. Roger. Sigun digdi sa police report, ining biktima na nagangaran na si Feb Binalingbing Ilobet, 68 years old, may agom, si residente kan Haushan Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Dargalbay. Karamit-bid ko yan. Ha? Karamit-bid ko yan. Bid mo? Karamit-bid ko yan si Madam. Nangyari sa Mauraro. Sige, ano nangyari? Sigun digdi sa report sa naunang ining biktima kan nakaaging Enero 13 ngunyan na presenteng taon kan bigla sindang uminuli digdi sa indang residensya kasi na-discover na sana na wara na ang sa indang naghali ang sa indang bagong laog na katabang na nagpoon kan sa iyang trabaho kang nakaging Enero 10 asin kang na-discover kan sa iyang magin man siya nawara na ang naunambitan ng biktima sa indang residensya at di na na-discover nakasabay kan pagkawara kan sa indang katabang nawara naman
ana manlain na mga alahas Oo. sa saindang kwarto. Ay, Asin na sus. pag-araman na nabuksan ang saindang kwarto sa paagi ni sarong susi na sa iyang pinagbubugtak Oo. sa sarong parte kan harong na kuadigdi sa saindang residensya. Na manlain na alahas arog ka na mga hikaw, necklace, magin man na mga set ka na ruby earrings o sa mga mamahalo ning mga alas tabi bipi. Ay, sus. Nasangunyan pinagdeterminar pa kung piragabos ang kantidad. Iyo. Nasangunyan padagos pa manggraray ang investigasyon na pinaigibukan mga otoridad sa pag-follow up kanang nambitan ng insidente. Aha. Asin na para mahanap tulos ining katabang na sa indang pinag-hire kan nakaaging pitsa G's na taga Bakakay, Albay. Pig-hire ninda ini. Roger. Baka may ibang kwan ito. Baka may ibang motibo. Roger. Ay pangyari sa maabaka. Kairak is ang pangyari. Di, sa bagay, madali mako ito. Kung ako aso exact address. Roger. Madaling mahanap kan mga otoridad dyan. Roger. Ay pangyari. Bata ini si madam. Mabuotin eh. Mhm. Mabuotin si madam eh. Ibibid ko yan. Namidbidan ko yan eh. Mabuot yan, Buda, talagang ano yan. Ang pamilya kan, kwan talaga, ano ini, midbid man dyan sa lugar naan. Roger. Ay, pangyayari. Midbid yan ni Mrs. nga ni, midbid ni Mrs. yan. Pangyayari, kaya rakman. O sige. Yan tabi, VP. Si Madam, garo naging teacher yan ni Mrs. Kan panahon. Yan sa US Aquinas, kay to. Pangyayari, gikaya daw, yung mananggad sabi ni Ma'am Rihino, mibid nga ni Madam na Rihino. Aha. Thank you Madam ha. Pangyayari. Kaya, aram mo, may mga tao mananggad na paminsan, ibang motibo. Hinire Roger. kang pizza G's? Pig-hire kang pitsa G's, naghahali kang pitsa 13. May purpose siya. Ay, sorry medyo judgmental ako. Pero, dapat iyan, hilingon na anggulang kan mga otoridad. Roger. Hilingon na anggulo kan mga otoridad at kung nata iyan, na bagay na yan. Buda taghali, nagpaaram. Dahil lamang nagparam tabi, VP. Bata ining duwang mag-agum na ini, medyo busy man ini, taiga man ini may igway ni ki kwan, igway ni ki, so, mga examination, neuro, something. May Roger. laboratory yan eh. Aha. Ikaw to yung exam sa neuro, araw-araw ka yan. Kaya baka pinimura dyan so mag-agum. Ay, Roger. sus kung pangyari. Sige, ipalap mo sa pulis ha, patutukan mo yan ha. Roger. Kaya bang kayo mag-agum na ini. So ito Okay. VP, papal ko panagos sa investigasyon kan mga otoridad sa paghanap ang nambitan ng suspect na may tutukunan. Iyo, kung Ngayon, yan tabi Lowens, seryoso, makukuha yan. Mako ini. Unless na nga intentional sa paglawag o baka may ibang intention. Pero kung hanapon yan, kayang makuangkan mga otoridad. Roger. Okay? Sige. Kaya VP, ano ang dagdag na barata rin sa luwas? Rans Luna, DC Jibingas. Salamat, Renz Luna, sa report. Hali dyan sa luwas. Uy, Madam Fe. Madam Fe Binalingbing. Namit-bitan ko palang inikang... Kaso rin anong aldaw ito? Kan sarong siman na gayod ito before akong, ano kasan nito? Before ako mag-birthday. Bidbido ni Mrs. ini, tamala teacher niya nga ni pala. Buda sa bio kay ito. Basta aro kaya eh. Madam Fe, buda kay doktor. Doktor na nagom niya eh. Dok, good morning bossing Dok. Ingat po ka mo ha. Ingat po ka mo. Doktor pa nagom niya. Buda ang pamilya niya. Kadaklan mga doctor medicine eh. Okay? Okay no? Ingat kita ha, mga tugang ta arog kaya. Sabi ni Pading Ray Romero, igwa nga padi akong tula para si mo. Yan. Ang titulo, Hain na kita. Diyos maray na aldaw, ako nagpapasalamat. Urog sa Diyos, sa iya ko nahanap. Ang mensahe na sa indo iwinalat, nalugod makatabang, makapagtaunin liwanag. Dahil man sa indo, dakul akong nabibilog, na mga rawit-dawit para maipadangog. Salamat sa DCGB, an instrumento nin Diyos, inspirasyon ko kamo, an pagtataong kusog. Sa laog kan kaisipan, mga opinyon hapot, mga diretsyo nyato na ini maipaabot. May intensyon na maray, igwang pagmakulog,
na para sa karahayan, urog na kan palibot. Alagad kun minsan yaon man ang kahaputan, nasa tataramon sana daiman kagibuhan, mga planong maray may paabot man lamang na mautob o dae, pero naroromdoman. Minsan pa mamundo, tadaita nasa sakat, haman na harong tiwangwang ang natad, lugod maistaran kan mga daing sukat, mga tios na pamilyang haloy nang naghalat. Andai nasusunod sa indaw pagduman, mga halimbawang programang pangkadaklan, nalilingawan na daw o napapaliman-limanan, gariman utang na dai nababayadan. Hapot ko sa iba, hain man po kita. Kung puro panuga o mga promesa, utubon ang mga planong makakapagpadara o lalong makakatabang sa pobre nyatong kaimanwa. Salamat pa rin Ray Romero sa imong rabit dawit na ang titulo, Hain Man Kita. Yes! Thank you pa din. Yan po ang satuyang dapat na pag-atid-atidon ngunya na pag-aaga sa morning hearing. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Report hali sa luwas 5 before 6 in the morning. Lowens Barcena nasa linya. Lowens, good morning Lowens. Salamat, VP Henry. Kun sa karsel ang duwang lalaki sa kasong qualified trespass to dwelling sa sitio Malangka, Taysan, Legazpi City. Aha. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang mga suspect na mitbida na si Erwindo Aringo I. Bataliran, 20 anyos, soltero, asin Lorenzo Aringo I. Bataliran, 31 anyos, may agom na residente man kanaon ng bita ng lugar. Ini inarestar sa bisa kan mandamiento de arresto na may piyansang 36,000 pesos para sa sahitang para mientras na libertad na ipinaluwas ni Honorable Judge Jason Restubig kan RTC Branch Legazpi. Ang mga ini nasa kustodiya na kan pulisya para sa formal na disposisyon. Pangduwang insidente na initabi BPNRI sa nasampitan ng lugar na may mga inarestar sa nasampitan ng kaso. Iyan tabi BPN mga dagdag na istorya alay sa Legazpi City Police kay Basen Reboy Mata sa Mobile Unit. Ako po si Lewens Burse Barcena. Salamat Lowens. Jomar Bien nasa linya. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, VP Henry. May apat na naman nadagdag na kaso ng COVID sa Banwaan kan Tiwi. Kaso na sa report na pinaluwas kan lokal na gobyerno kan Tiwi. Pig identifikar o pig sabi na ang apat na ini anas daing mga travel history and ang exposure man i-verify pa. Ang sarodigdi si patient number 3868, 50 anyos na lalaki na taga San Bernardo, naka-quarantine na. Ang ikaduwa si Bicol number 3869, 34 anyos na lalaki, taga Barangay Biyong, naka-quarantine. Ang ikatulo si Bicol number 3870, 47 anyos na lalaki, taga Barangay Libho, naka-quarantine. Asin ang ikapat na nagpositibo kasudma si Bicol number 3903, 28 anyos na lalaki, taga Barangay Misipis, naka-quarantine naman. Dahil lang kay ni, ang aktibong kasong ngunyan sa Tiwi, bali 5, dahil lang takang nakaliis na Webes, nagpositibo man, ang sarong 36 anyos na lalaking taga Barangay Libtong, asymptomatic, then travel history, asin naka-quarantine naman. Sa totalmente, ang konfirmadong cases sa Tiwi, magpong ka na pandemya, uminabot na sa 16, naka-recover kayo ni so 11, asin na sulima aktibo pa. Igwa pa ang tibingo niya na 282 na persons under monitoring. Grabe. Na kung sain, so 19 kayo ni naka-quarantine sa pasilidad kan Tiwi, samantalang so 263
nasa home quarantine sana, Yeah. kaya si Mama nasa barangay quarantine facility. Grabing exposure, ano? Roger that. Yan Aha. tabi BP ang mga informasyon na litigdi sa Banuan Katiwi, Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa Primer Distrito, Canalbay. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Aram daw nindo mga tugang kung anong pinakahalaba na tulay sa bilog na mundo. Longest bridge. Tusog sa pag-aadal, mga tugang, ang pinakahalaba na tulay sa mundo, iyon pong pinag-apod na Danyang Conshan Grand Bridge. Ini po may laba, mga tugang, na 169 kilometers. Salbatan na. 169 kilometros. Poon, mga tugang, sa Beijing, Shanghai Speed Railway. Ini databi konektado sa Beijing, Shanghai Speed Railway. Asin iyang pinagkukonsiderar na world's longest bridge. Ang tulay na ini, iyo po ang minakonektar sa pagultanan kan Shanghai asin Nanjing. Duman sa probinsya po kan Jiangsu province kan China. Grabe, tinulayan mga tugang sudagat. Tinulayan sudagat, mga tugang sa China. 169 kilometros ang laba niya. Sa ibong nalado, apera kayan, ang makasunod na tabi na haralabang tinampo, iyo atulay, iyo po ang Bang Na Expressway, kan Thailand. Lake Pontchartrain Causeway, kang USA. Hong Kong, Zhou Chai Macau Bridge, as in Akashi, Kaisho Bridge, kan Japan. Yun. 5 longest bridges, mga tugang, in the world. Pero talagang pinakalaba, iyo pang yaon dyan, mga tugang sa nasyon kang China. Paningit sa Morning Hirit. Ang pinakahalaba man, mga tugang na airports na pinagkukonstruhir na hanggang ngunyan dahil natatapos sa laog na siguro makinsinang taon, di ba? Magpuon na, makinsing taon na, anom kay GMA, siyam na taon kay GMA, nag-assume baga siya, 9 years, anom na taon kay Pinoy, pirang taon na Ronald, 15 taon, ngunya na dagdagan pa kigariw, additional pang tapatatapos na ang term kan sa tuyang presidente, 12 plus 6 na lang ay halimbawa, 18 taon. Iyan po, mga tugang istorya, kan Bicol International Airport sa Alubo. Hindi ko rin matatapos yan. Iyan po ang mga dagdag pangkaraman sa Morning Hirit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamibigyan mo ang gabos ng mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging huwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Kristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Krisyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member JBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, aldaw ngunyan na Sabado o kaya aldaw ngunyan na Biyernes, fit sa 15 kan bulan na Enero. O yapang headlines kan mga bareta.
PAPCOM Regional Office naka-lockdown mo niyan dahilan sa kaso ng COVID-19. 909 katao na nagkaigwa ang kaso ng COVID-19 sa probinsya Canalbay. Bakuna kan Pfizer aprobado na kan Food and Drug Administration para sa emergency use authorization. Presyong pag mag-amigo. Ang bakuna kan Sinovac haling China. Sa ibang nasyon, 2 beses na ma-impeach si US President Donald Trump. Enot mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Pinasaraduhan para mientras kan opisina o an opisina kan Commission on Population Regional Office sa Barangay Boraguis, Legazpi City para sa gigibohon na contact tracing sa abisong permado ni Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City. Sinabi kay ini na nasabing opisina nasa lockdown pon kasuhapon tanganing matawanan ng tamang panahon para sa disinfection sa edifisyo asin kapalibutan kay ini. Ini para may pasunod man ang COVID risk management measures sa nasabing opisina. Ang PAPCOM padagos kan sa indang operasyon kan mga contact tracing o kun ang contact tracing asin swabbing sa mga close contact o nabantad sa nagpositibo sa COVID-19 makumpleto na. Ang notisya ipinaluwas para halion ang lockdown o ang notisya ipapaluwas para halion ang lockdown kung kumpleto na ang magkakanigong proseso. Mientras tanto, nasa 905 na ang kaso ng COVID-19 sa Albay. Inan sinabi ni Acting Provincial Health Officer Stella Senet sa nasabing bilang maabot man sa 814 ang narahay mantang 51 kaini ang nagadan kanakaaging bulan. Sa ibong nalado nangapudan man si Gobernador Al Francis Bitsara sa mga namanuan na udok sa buot na sunodon sana ani pinapautob na minimum health standards siring sa paggamit ng face mask o face shield, paghugas ng kamot gamit ang alcohol o sanitizer, siring man ang pag-obserbar sa social distancing, tanganing maprotehiran ang sadiring, mantang daina maglakop ang COVID-19 sa kapalibutan. Stranded na mga pasahero na papahuli San Pascual Masbate dahil pa nasusundo sa pier kan Piodoran dahil ang taday nagkukulpa ang ukol kan dagat. Jimmy, nasalita sa dagdag na detalye. Hali po dyan sa luwa. Jim, idetalye mo. Dahil pa hanggang sa ngunya nakakaulian mga stranded na mga pasaheros na pasiring sa San Pascual Masbate. Masarong simana na. Aram na kan mga lokal na opisyalis kan San Pascual na igwasindang kay Puanson doon na mga kababayan digdi sa pier kan Piodoran. Ang problema dahil nagkukulpa, maukulon permi ang dagat. Ali San Pascual kung kaya sagkot bako normal ang kadagatan sakripisyado ang mga stranded na mga pasaheros. Yaon ang mga ini sa Fishport, open area, igwasan na intent an makahirak an mga aki lipot asindang kuros kan paros an pinagsasapar sa gilid kan kadagatan kasuhapon turo tribunada ang sitwasyon kan panahon sa pantalan mauranon pa kung kaya nagdesisyon si Mayor Alan Arandia na ipa-evacuar an mga ini sa TESDA Dinara sa pagsabing makahirak ang kamugtakan kan mga taga San Pascual lalo na itong sa mga may edad na asin mga aki pa. Sa ngunyan, piga-ayudahan inikan lokal na gobyerno kan Piodoran pagabot sa pagkaon mantang kasuhapon. Sa paagin in cellphone naghuro na sinda Mayor Aradia asin Mayor Maxim kan San Pascual kung paano si kason ang mga pasaheros na day nakakabiyahe dahilan sa mabaludon ang kadagatan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. 2 lalaki arestado may kinaraman sa ligadong panghaba sa laog kang LCC Malls. Lawrence Barcena sa report. Konkon man sa karsel ang 2 lalaki batapos madakop kan manehamiento na nang habas aligado nin mga items sa LCC Mall Legazpi. Pasado sa police record kan Legazpi City PNP ang mga suspect na bisto na sinda Jemar Marquez E. Duran, 28 anyos, may agom, area coordinator na taga Kalsada kan Legao City, asin si Elvin Bumulya E. Belches, 24 anyos, soltero, roving promodizer na residente kan Barangay Rawis.
Susog sa police report, dadakop in acto kan duty controller ang mga ini na nasa possession na ninda ang ibang mga items na daiman kaiba sa mga itatransfer na mga items sa ibang tindahan kan LCC. Dahilan kay ni ang mga ini pinasabot kan natura kan sa indang pagkakaristar asin ini nasa ipatura na para sa formal na disposisyon. Kay Basen Reboy Mata sa mobile unit, ako po si Luwens Purse Barcena. Pigdidesignar ni Department o kaya pigpapadisganar ni Department of Education Regional Director Gilbert Sadsad ang mga maestra o mga paratukdo na dahil magsulisit para makatipon in fondo na gagamiton sa pagbakalindagdag na supply para sa mga modules. Kasabay kay ini ang pangapunan ni Sadsad na halaton na sanang mag-abot ang pinag-alokar na budget para sa mga eskwelahan para maibitaran ang reklamo. Alagad kung may mga persona o grupo na mag-inisyar na mag-donate, pwede nindaening akoon. Sangon yan, pigahalatman kang regional office kan DepEd digdi sa Bicol ang pagbaba sa inda kan fondo tanganing may taon naman ninda ini sa mga eskwelahan tanganing magamit sa pagbakal kan mga kinakaipuan na materyales para sa mga modules. Justice Nel Legaspi mantinido ang pagsunod sa health protocol kan Interagency Task Force. Al Armario sa report. Sobraman giraray ang pag-iingat ngunyan kan simbahan Katoliko, lalo ang dayo sa Legaspi sa COVID. Kaya limitado ang mga misa sa standing order ni Bishop Joel Bong Bailon. Dahil papigutugutan ang mga misa sa piyestahan, lalo sa mga sityos, dahil delikado man magbuelo ang mga tao sa Tripon, Karaunan, asin Irinuman. Alagad, may mga regular man na misa sa mga mayor na simbahan, may kanya-kanyang schedule ang barangay. Pero may pit ang tigapasunod na health standard procedure, siring sa paggamit ng face mask, pagugas ng alcohol, asin pag-check ang temperatura antes maglaog sa simbahan. Ang mga gurang 65 pataas pinag-discourage na magsimba asin mga aki 15 anyos pababa. Ang patakaran na inikan simbahan bilang pagsunod sa health protocol kan IATF o Interagency Task Force. Alarmario, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:15. Iba pang mga bareta sa lado lokal. Masunod, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat. Maxbeat. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. GB News Express. GB News Express. Mga baretang lokal. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan sa mga bareta, pinag-inganyar po kang Legazpi City Business Permit Licensing Office. Ang mga business owners na magbisita sa sendang website para mag-renew kan sa indang mga respetibong business permit. Sinabi ni Business Permit Licensing Officer Asuncion Calleja ang sendang website. Iyo ang handa kan sa indang o handa sa sendang opisina asin maakomodar kan mga tagsaderi ni negosyo na mag-renew kan sa indang permit. Dagdag pa ni Calleja, nan sa indang website bukas gabos na oras asin wara ni schedule na pinagpapautob. Alagad siguraduhon sa naan na ang mga pinaghahagad asin kinakaipa na dokumentos preparado na maisumiter sa indang opisina. Ordinansa na ma-regulate kan paggamit ng video okay machine sa Legazpi. Padagos na pinag-aadalan kan sangguniang panlunsod. Ange Galero sa report. Padagos na pinag-aadalan kan sanggunian panlunsod kan Legazpi ang ordinansa na ma-regulate talaga kan paggamit ng video okay machine asin iba pang sound devices sa palibot kan syudad ngunyan na panahon ni new normal.
Sinabi ni Konsehal Alvarizo, pamayo kan Committee on Public Safety and Order sa Hunta kan Syudad na sangunyan ang pagbawal sa paggamit kan siling na bagay gigibuhunin da sa pagitan ordinasyon ini na poon alas 7 nin pagkaaga sa alas 5 nin pagkahapon na nangan mabalik ang oras kin na kan pagpawawal kan gamit kini yuman ang oras nin alas 10 nin banggi sagkod o kay sundo alas 4 nin pagkaaga. Paliwanag kan delihidong opisyal, iyo tangani na tauwanin konsiderasyon ang online classes kung sain, imbelto ang mga paratokdo asin estudyante asin oras man ini, din pagkaturog kan mga legaspenyo ngunya na panahon ni new normal. Sigun sa iya, mas magiging o magkakaigwasin din mas matarom-tarom na ngipon sa implementasyon gini dahil sa kaibahan man sa pigbubusol niya sa ordinansang ini ang pagtaumayin poder sa mga barangay official na magpalawas man o kaya mag-issue ng permit na magamit kay ni sa oras na igwanin ni special na okasyon ang sarong residente ninda alagad may regulasyon man giraray na dapat sundon. Mantang kung magigirumduman kan bago matapos ang taon 2020, inat nang nagkaigwanin pag-ururo na posibleng kapag holiday, tutugutan man giraray ang paggamit ini sa mga ligaspenyo tangani na matawan man ng karugmahan ang mga nagsiselebrar kan mga holiday digdi sa tuya kapalibutan. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Nakarehistro po mga tugang nin 46 na panibagong kaso nin COVID-19 ang Bicol Region. Susog sa report na linuwas kan Department of Health, ang 46 na ini, yung kinabibilangan kan 11 sa probinsya kan Albay. Kunain, saro dyan ang sa Daraga, 2 sa Ginubatan, 4 sa Legazpi City, asin 4 man sa TB Albay. Mantang ang Camarines Norte, may naidagdag man na 2 sa Daet. Ang Camarines Sur, may 28 na record, kunain Tagsararo, ang mga munisipyo kan Baaw, Kamaligan, Milaor, San Fernando, sa sinabi ng lugar. Mantang 3 sa Naga City, 4 sa Pili, 4 sa Pamplona, 6 sa Tinambak, asin 7 sa Guwa, Camarines Sur. Mantang nagdadagan manin 4 sa probinsya nin Catanduanes na makukuha sa San Andres. Mantang sarukman sa Sursogon na makukuha sa Banwaan kang Irosin. Mantang dahin dagdag na kaso nin COVID-19 sa probinsya kan Masbate. Tangon yan, igwanin 8 recoveries, mantang daiman nina i-record na gadan may koneksyon sa sinabi ng kahilangan. Ang Department of Health padagos na nangapudan sa publiko na kinakaipuan na magsunod sa tama na protocol para maiwasan ang padagos na pag-ulakit kan COVID-19. Mientras tanto, dua na most wanted person arestado o 2 most wanted persons arestado sa kasong panghabas sa munisipyo Candaraga. Report kay Renz Luna. Arestado ang 2 persona sa kaso nga robbery digdi sa Banwaan Candaraga ang mga suspect na midbidan na sina Rani Mendez y Marbella, 22 anyos sarong driver, asin si Joshua Mendones, 23 anyos sarong laborer, parehas residente ng Puro 4 Barangay Kimantong, Daraga Albay, sa bisa ni mandamiento de arresto na pinagluwas ni Honorable Pocholo del Rosario, ang RTC or judge or residing judge dyan sa RTC Branch 2 kan RTC. Arestar ang nalambitan ng mga suspect sa hindang mga respektibong mga barangay. Kaya sa ngunyan, nasa ipaturo ng Candaraga PNP ang mga nalambitan ng persona na igwang maabot sa 10,000 pesos na piyansa para sa maramientas na libertad. Managdag na barata, Renz Luna, DCGB. Chairman kan Bids and Awards Committee kan Tabaco City Hall, gigisahon kan sangguniang panlunsod. Detalye kay Jomar Bien. Gigisa kan sangguniang panglungsod kan Tabaco sa masunod na regular na sesyon ang chairman kan Bids and Awards Committee kang syudad. Ini matapos na dain na simbag kan sekretarya kan Bids and Awards Committee ang mga kahaputan kan sangguniang panglungsod kan Tabaco sa nakalihis na sesyon kung saan may koneksyon sa mga atrasadong dalagang kan mga papeles, partikularmente ang mga transaksyon na lalo na itong nakacharge sa pundo kan Lambang Konsyal si Attorney Coderes Obito Coderes Jr., Chairman, Legal Officer kan Tabaco, Chairman kan Bids and Awards Committee, iyo na tigibitaran para sa masunod na sesyon tangani na iyo na sanaan pasindagon tigdi magigirumduman na sa nakalihis na regular na sesyon kan sa kuniyang pangusod kan Tabaco. Ipinagreklamo ni City Councilor Roderick Martires
ang pagkakadis-aprobar kan sa iyang purchases o kan purchase na naka-charge sa iyang pundo matapos na aligasyon kan Bids Awards Committee na nadiling maray ang transaksyon kan papeles asin dahil na ini pwede mabayadan. Ipig rason ni Kagawad Martires na pawalong beses ng pabalik-balik sa opisina kang Bids Awards Committee ang papeles asin na-aprobaran na i-award ang purchases sa bidder pero ultimately sinabihan siya na dahil mababayadan dahil lang naglaps na sa panahon na dapat na ini na proseso. Big questioner man kaniba pang konsyal kan sunod ng tabako ang hearing man ng mga pangyayari sa saindaman ng transaksyon sa Bids and Awards Committee. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. GB News Express. GB News Express. Inaprobara na po mga tugang kan Pilipinas an Emergency Use Authorization o EUA kan bakuna kontra sa COVID-19 kan Pfizer BioNTech. Ini ang inanunsyo ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo matapos maigot nindang pag-adalan ang pagbabakuna. Nagluwas sa pag-aadal na 95% ang efficacy rate o epekto kay ini sa nasa 92% na populasyon. Dagdag pa ni Domingo na pwede man nabakunahan sa COVID-19 vaccine kan Pfizer and BioNTech ang mga edad na 16 anyos pa itaas. Sinabi niyang mild sagkod moderate sana ang side effects kay ini naarog kan ordinaryong bakuna. Alagad kinakaipuan pa manggiraray nin monitoring matapos magpabakuna. Piglinaw man ni Domingo na ang EUA bako kapareho kang Certificate of Product Registration kaya dahil pa ini pwedeng ipabakal sa merkado mantang nasa 5 billion katao naman ang natudukan kan COVID-19 vaccine kan Pfizer sa bilog na mundo. Laog mga tugang sa pigaapod na Best Friend Forever o BFF Prize ang mga bakuna kan China na Sinovac. Ini ang sinabi ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque matapos magluwas ang mga report na nag-iikadua ang Sinovac sa pinakamahal na bakuna na uminabot sa 3,629 ang duwang doses. Sigon kay Roque na taonan nin presyo na BFF ang gobyerno. Sinabi pa kay ni na komunista ang China asin ang presyo ninda nin mga bakuna bako market-driven kundi unilateral fixed. Sa katunayan, sigon kay Roque, nasa ikatulong pinakamahal na Sinovac o ang Sinovac gikan sa anam na brands kan bakuna nangangahulugan na nasa mid-range na ang presyohan kay ni. Sa huri, pinasabitan kay ni ang mga kritiko asin sinabing gibo-gibo sana ang isyo na pinakamahal ang bakuna kan Sinovac. Ipinagrekomendar mga tugang kan Department of Health na ang pagsabay sa United Arab Emirates o UAE sa listahan kan mga nasyon na may travel restrictions. Ini matapos ma-detect ang UK variant sa sarong Pinoy nagikan sa United Arab Emirates. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na makakatabang ang lakdang para pag-adalan pa ang UK variant. Maraman kung iguan iba pang individual na apektado kan variant asin pigahandaan ang healthcare system. In kaso man manutaran ang paglangkaw nin kaso, ang travel restrictions na katalaan na magpasungo niya na daw. Enero 15, asin wara pang anunsyo ang gobyerno kung papalawigon pa ang mga ini. Dain na bago ang mode of transmission matapos ma-detect ang primerong kaso nin bagong variant kan COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Department of Health o kan Department of Health na kung kaya warang nababago o mantinidong efektibo ni pinapautob na minimum public health standards para labanan ang paglakop ka nasabing helang. Katakod kay hinagad kan Department of Health sa local government units na
mas maging listo. Asin sigurohon na nasusunod ang quarantine asin isolation protocols. Ang UK variant kan COVID-19 na detect sa sarong Filipino na naguli nin Pilipinas gikan sa United Arab Emirates kanakaaging Enero 7. Matapos maghali sa nasyon asin magduman sa Dubai kan Disyembre pa dahil sa saindang negosyo. Ang gobyerno ang bahala na magpabulong sa mga individual na nakakamati nin adverse effect o maraot na epekto sa itataon sa indang vaccine kontra sa COVID-19. Sa laging handa briefing, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na may binilog ng komite para i-monitor ang mga posibleng side effect kan COVID-19 vaccine. Bahayag kan health official na kumpuesto ang National Adverse Effect kasunod kan Immunization Committee kan mga eksperto gikan sa iba-ibang ahensya ng gobyerno iyong adalan na epekto kan vaccine na itutudok sa sarong kong individual. May nakalatag man na lakdang para matawanan nin magkanigong tabang asin suporta ang mga kababayan na pwedeng magsapar nin bako magayon epekto kan bakuna. Siniguro man ni Vergere na sa publiko na sulamenteng ang COVID-19 vaccine sana ang may emergency use authorization approval gikan sa FDA ang makakalaog sa nasyon asin tutugutan na magamit kan mga Filipino. Padagos ngunyan ang construction kan lokal na gobyerno kan Manila. May kinaraman sa COVID-19 storage facility na makukuha sa Santa Ana Hospital. Taro sa mga hospital na pinapadalagan kan lokal na gobyerno kan Manila. 12 na mga refrigerating systems asin 50 transport coolers hali sa Harrier Biomedical Company ang pinag-asa na mag-abot sa maabot na Lunes. Ang sinabi ng bagay, iyo ang maakomodar kan iba-ibang klaseng brands nin vaccine. Siring po sa Pfizer, AstraZeneca, Moderna, Sinovac, asin iba pa. Apera sa Pfizer asin AstraZeneca, ang Mayor kan Manila na si Mayor Isko Moreno Dumagoso, yun nakatalaan man na makipag-oron sa mga representantes kan UK, US as in Indian embassies para maghanap kan sinabi ng vaccine. Target kan lokal na gobyerno kang Manila ang 70% na mabakunahan ang total na populasyon kan sinabi ng lokal na gobyerno. Sinabi ni Mayor Isko Moreno Dumagoso na siring na bagay padagos nagigibuhon para mapangatamanan ang salod asin padagos ng makurtar ang padagos na paglakop kan vaccine. Ang konstruksyon kan storage facility iyon matuwang para maproteheran ang magakanigo na efficacy kan mga vaccine na dadarahon sa Metro Manila. Nagpaliwanag po ang Department of Education sa rason kung nata dai kaini maondra ang kahagadan na dagdagan ang pundong nakatagama para sa reimbursement kan communication expenses kan sa indang mga empleyado. Sa padaluwas na pahayag kan DepEd, sinabi kaini na aram kan ahensya na kulang talaga ng 300 pesos na budget kada bulan para mabayadan ang sa indang communication expenses susugman sa implementasyon kang online learning. Paliwanag kan DepEd na sa ngunyan, wara pa man giraray sindang nare-resibi na kasimbagan sa inisumiter rin ng request sa Budget Department manungod sa pagkataon in communication allowance. Sa darom kan DepEd Order number 38, pwedeng mag-claim nin reimbursement ang sarong individual o empleyado kan DepEd para sa indang communication expenses pon Marso sagko Disyembre kan tuminalikod na taon. GB News Express. GB News Express. Alas 6:36. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Tapang lang. Kulang yan.
Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25. 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang nagboto na ang House of Representatives kan US para i-impeach si outgoing President Donald Trump. 232-197. Si Trump ang solamenteng presidente kan Amerika na na-impeach nin 2 beses. Ang resolusyon sa impeachment na ibinoto kan Kamara may kinaraman sa incitement of insurrection dahil sa iyang naging papel sa nangyaring kariribokan sa US Capitol kanakaaging semana. Alegasyon kan mga kalaban sa politika gikan sa mga Democrats na si Trump ang nagsulsol sa iyang mga suportador para okuparon ang US Capitol na nagkataon na may joint session kan panahon na ito. 10 mga kaadyado ni Trump ang nagbaliktad asin nagboto nin kontra sa iya para paboran ang impeachment na pagaraman na ang mga masunod na lakdang sa proseso
medyo bako pa malinaw. Tiga sabing posibleng gibuhon ang emergency session kan Senado bago ang Enero 19. Kunda ini mangyari, mangangahulugan na ang trial sa Senado dahil mangyari ngunyan sagkod na maghali si Trump sa White House. Sagraray po na binuksan sa publiko ang California Disneyland para gibuhon ang sarong dakulang COVID-19 o para gibuhon na sarong dakulang coronavirus vaccination center. Ini matapos na i-anunsyo kan otoridad na nasabing theme park gigibuhon na bakuna o pagbakuna dahilan para pumakol tulo sa sobra sa 10,000 ang nagparehistro. Sigon kay Orange County Supervisor Lisa Bartlett, bigla o manindang dakula na residente ang mabakunahan sa indang estado. Kaiban sa mga prioridad na babakunahan ang may 65 anyos paitaas asin mga health workers. Kinumpirmar po ni Matteo Bruni, tagapagtaram kan Vatican, na nabakunahan na si Pope Francis kan primerong dose kan COVID-19 vaccine. Ginibo ang pagbakuna sa 84 anyos sa Santo Papa, kasabay kan pagbakuna sa 93 anyos man na dating Santo Papa na si Pope Emeritus Benedict XVI. Sa base sa report, parihong vulnerable ang duwang serbidor kan simbahan katoliko. Alagad na sa alanganon ang kondisyon kan salud ni Santo Papa Francisco dahil aki pa sana na operara na ini sa baga. Pahayag man kan Santo Papa kan weekend sa publiko na sarong ethical choice ang pagpapabakuna dahil ini sarong pagkikipagsapalaran sa iyang salud asin buhay. Alagad pigsugal niya ini sa buhay kaniba. Magigarumduman na nagpo ng pagbakuna sa Vatican kan Miyerkules pasana. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Maring Mar, good morning. Good morning, VP. Pinalawas kan Department of Health ang mga regulasyon kung sisay asin sisay ang dapat asin day dapat na magsulog ng face shield. Pinang sinabi na ang mga umboy asin akin at 2 anyos pababa day kay puwa na magsulog ng face shield. Ang mga obrero na may kagamitan na pangkaligtasan sa indang mga mata-arog kan goggles, mga individual na daing kapasidad na magtanggal ng face shield na daing katabang arog kan mga tawong daing malay sin may mga kamatayan. Tawang nag-ehersisyo basta may physical distancing gikan sa ibang tao. Mga individual na maulang ang kaligtasan sa trabaho dahil sa pagsulog ng face shield. Mga individual na nagigibo ng mga mapersang aktibidad, arog ang konstruksyon, mga nagigibo ng pinong paggigibo, siringkan mga paratay, asin mga tsuper, mga pasahero, na kan mga behikulo, kay puwanin helmet na may full face visor, sin mga nagkondukta ng active transport, siring man ang mga individual, nagkakaon asin nagiinom sa pampublikong lugar. Sinabi na dapat tandaan ang face shield, pwede sa nang tangkason, mantang pigigibo ang mga aktibidad na nakalista, kay puwan na isulog giraray bago asin matapos ang aktibidad. Ang pagirumdum kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang may harap. Pag-asa Ligas Pinas sa linya kay ba si Ariel Samodio. Para po sa update sa kamutakan sa itong panahon, padagos na nakaka-apekto sa eastern section kang Southern Luzon ang tail end kang frontal system, samantalang northeast monsoon o duro sa miyan ang nakaka-apekto man sa ibang parte kang Luzon. Sa magkapon ang Kabikulan, ilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na kung minsan may mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng Sirangan ang Mairal na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Igaman nakabandirang gale warning sa mga kadagatan
kang Camarines Norte, northern as in eastern coast kang Camarines Sur as in sa Catanduanes. Kung kaya pinapatanidan man ang mga nagagamit din mga saradit na sasakyang pandagat na dahil mo na magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura sa maghapon 23 hanggang 29 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:11 ngunyan aga as in masulong pa alas 5:38 nin hapon. Alipunig sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Business News. Business News. Mga tugang mantenido po na pinakamayaman na syudad sa bilog na Pilipinas ang Makati. Sigon sa assessment kan Commission on Audit, nagdakulang asset kan syudad nin sobra sa 233 billion pesos kan taon 2019, mantang kan taon 2018 puminakol sa sobra sa 230 billion pesos ang narehistro kaining yaman. Gustong sabihon sa gabos ng mga syudad sa Pilipinas, solamenting ang syudad kan Makati ang may nakarehistro in record na may sobra sa 200 billion pesos na asset. Katakod kay ini ang ikaduhang pwesto sa pinakamayaman na syudad ang Quezon City na may total na asset na 96 billion pesos. Ikatulo ang Manila na may 45 billion pesos na yaman. Sa mga probinsya sa nasyon, nanginginot ang Cebu bilang pinakamayaman as in mauswag na probinsya na may 203 billion pesos. Sinundan inikan Batangas, Rizal, Davao de Oro as in Bukidnon. Sa pangalan po, mga tugang ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz. News Director Edwin Peralta, katuwang si Angel Mustasa sa lado lokal. Report kan Mega Force Patrol, halipo dyan sa luwan. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw masasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Luto, linis, takbo sa tindahan.
Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, balik kita mga tugang sa programa 7 before 7 in the morning sa DCGB. O di kita magparahara dit, nagapara problema kita kang presyo kan vaksin. Tan sabi ni Secretary Harry Roque, ang presyo da kang vaksin na maabot sa tuya, presyong BFF. O, see? Di kita, kung ano-ano kaya nagrelag sa isip ta, ha? Presyong BFF. O, kaya lang dahil siguro, anday ko ma-explikar po sa endo, hindi kung kaya nung explikar ka mong nagdadangog, kung ano ko sabihon kang presyong BFF. Ano nga ng BFF, Ronald? Best friend forever. Presyong BFF ang baksin na maabot sa tuya. Kaya di po kita magpapara, hadit, siguro, ano na ko? Baka discounted. Okay? Alright. Mga tugang, naghanda na ngunya ng gabos para po sa pag-abot kan vaksin. Kaya Pebrero iyan, sa tuya tabi na ma-experiensyahan digdi po sa Pilipinas. Tailingon nindo ha, si Pope Francis, buda po si Pope, Emeritus Benedict, mga tugang, nagpavaksina. Nagpavaksin ang duwa, mga tugang para tabi ang paprotehiran man ang sendang salod, ang sendang mga sadiri, kontra po mga tugang sa virus. Dahil lang dumang klarado, sa report, mga tugang kan Vatican, kung ano tabing klaseng vaccine ang ginamit, mga tugang, sa duwa tabi na Santo Papa, sa duwang nag-iedad, mga tugang na Santo Papa, tabi, kaya ilingon niya to kung anong development, mga tugang kan siring na bagay. Okay? Halat-halaton ta po yan. Mga tugang, ta properly monitored man ang salud, kanduwa tabing Santo Papa, na binakunahan mga tugang kontra sa COVID-19. Okay? 5 minutes bago mag-alas 7, presyong BFF ngaya, katumbas kang presyo kang Divisoria. Sarawa yun maninim. Baka mananggad, arog ka iyan. Di ba? Baka mananggad arog ka iyan. Di ba? Di ba? Mas importante ang efficacy, tabihin, not so much sa presyo, 50% as compared sa 95% efficacy, pilion mo, sumas hababa, bako palso ang masyado kang Yan, Liti. Ayos man dayan. Duwang dose baga. 50 plus 50 equals 100. Sarawayong kapating Mar. Iyo bagata, ang pagbakuna, mga tugang vaccine, 2 doses. Di ba? Ngay after pirang weeks kayo dito, depende po yan. Ha? Di, 50 plus 50, 150 kasi. Abay, karaban sa na po ito. Seryoso ako po, may appointment ako sa Department of Health. Gusto kong mag-discuss. Taara mo, may interview na kita kaan ng mga efficacy naan sa private, hali sa mga private practice na mga doktor.
Si Dr. Chris, nakauron ta kayan. Gusto ko tabing may appointment akong gigibungon yan sa Department of Health. Ta ipa-explikar ta, yan mga tugang tungkol sa efficacy rate na yan. Bada ipa-explikar ta po, ini po na bago na variant, mga tugang kan COVID, nayaon na po sa Pilipinas. Although sabi kan Department of Health kasabago, sabi kan Department of Health kasabago sa news na sinurat po ni Padingmar, daiman mga tugang kipagbabago sa protocol sa paglaog tabi kan COVID-19, iyan na bagong variant kan COVID sa Pilipinas. Daiman kibago da tabi. Ang kwan lang kaiyan na iyang baga na bagong variant na, daiman na didiscovery kung fatal da masyado sa salud ng tao. Pero ang bottom line po kayan, paraliho po yan virus, COVID-19. Kaya lang sabi, makaskas da po ining mag-ulakit. Yan ang pag-ibitaran tanig di, kung makaskas pag-ulakit, magdadakol ang mga kaso kan COVID sa tuya tabi na kapalibutan. Sana, naka-isolate naman sarong persona po na nakadara ka iyan digdi sa Pilipinas, haling United Arab Emirates, tabi, okay na kita ka iyan, kabos. Ha? Okay? Okay no, sana po mga tugang makontrol ta na ini. Ara mo, iyan talaga ang lakdang ngunyan kan sa tuya na palibot, ang gobyerno. Maski po sa ibang nasyon, sa bilog na mundo, iyo pa makondukta po kang pinag-apo na herd immunity. Mababakunahan ang bilog na populasyon, I mean mga 90% yan, 70% populasyon, mga tugang para magkaigwanin immunity ang gabos. Kaya lang po yan, dahil pa dahil pa na bibilog kimaray, asin dahil pa po na, napafinalize kung ano ang mga arin ang ibabakuna sa to. Pero yan sa Pilipinas, gano'n yun ang Sinovac ang inot na maabot, ha? Pero po, sabi nga ni, huwag tayong maging choosy. Sabi ni Secretary Roque. Diba? Sabi ni Secretary Roque. At saka ang presyo kaya mga tugang presyong BFF. Hindi magpara-insinuate kung ano-ano. Presyong BFF. Dito ko lang ma-explikar kung ang gusto sabihin kang presyong BFF. Salamat po. Bareta alas 7. Susunod na. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong kongresman.